Vraiment, Pa Jean, yayi ba inconvénients ya ke menacer Bulungu, yayi avenue Congo, tala banzo, avenue Congo, awa vraiment, bonso nzo yayi yo ke na risque, yayi avenue Congo, avenue ya mvimba yo yayi me mata. Vraiment, na terrasse yayi ya Sipa Salaka, vraiment yo me bo manisa yo ve, voilà ba conséquences yo me pesa, de façon que dibengi yayi kukwisa sala prolongation tii na niveau yayi. Donc, dibengi, pana kuna nga na nsuka beno ke mona, a me tula diaka ntu ya nkaka, ya me mata diaka vers banzo yina kuna nga. Donc, yayi ke dibengi yina ya Onatra ya ntama, vraiment, a ke na prolongation terrible, tala mpila a me ku attaquer avenue Congo. Vraiment, beto zaba ve kana yo ta bana, dibengi me ku attaquer avenue Congo. Vraiment, kana ba partenaires ta monana, na nsi kuna nga, na nsi kuna nga, a me tula diaka, a me mataka diaka na nzila mosi, kuna nga na nima, a ke mata na ligne mosi ya kati, a me progressaka mpe fort. Yaya wandi a me progresser kuna na zulu na nsuka kuna nga a me tula ntu, a ke mata vers zulu. Vraiment, il y a des problèmes, hein. Beno bana Bulungu ya ke na Mputu, si vous pouvez trouver par des projets, même un financement, ça sera mieux, sambu yo ku arrêter hémorragie ya ke zola kufwa Bulungu. Merci.